17 gradi, 26 novembre. L'era un termometro ai tempi de sta fortesa. Sicuramente c'era più gente che se moreva de fame.